velkomin á leik Sköpunarins Reykjavíkur á móti Fjölni í Hestur Sandal. Í liði SR eru nr. 1 Ævar Björnsson, nr. 2 Ólafur Björnsson, nr. 6 Markus Ólafsson, nr. 7 Benedikt Olgeirsson, nr. 8 Ævar Arngrímsson, nr. 9 Axel Logan, nr. 11 Styrnir Mokk, nr. 12 Pétur Mokk, nr. 18 Sölvi Arnarsson, nr. 20 Jonathan Atuma, nr. 22 Bjarki Jóhannesson, nr. 26 Daniel Atuma, nr. 29 Atli Valdimarsson, nr. 40 Þorkell Eggertsson, nr. 51 Nías Jóhannesson, nr. 52 Guðlaugur Þorsteinsson, nr. 53 Davíð Magnússon, nr. 83 Steindór Ingason og nr. 92 Þórhallur Viðarsson. Í liði Fjölnis eru nr. 4 Martin Símanek, nr. 6 Andri Helgason, nr. 7 Sólveig Egilsson, nr. 9 Róbert Pálsson, nr. 10 Jóhann Kristjánsson, nr. 11 Kópur Guðjónsson, nr. 12 Viktor Svavarsson, nr. 18 Trúbaðan, nr. 19 Kristján Kristinsson, nr. 20 Egil Algar, nr. 27 Karl Gunnarsson, nr. 29 Jón Aðalsteinsson, nr. 35 Holly Stevens, nr. 71 Haukur Karlsson, nr. 77 Viktor Nilsson, nr. 84 Hektor Olsson, nr. 86 Viktor Ararsson, nr. 88 Tómas Lundal og nr. 91 Mikael Erlendsson.
Annað mark SR var skorað af leikmanninn 52, Gunnlaugi Þorfinnssyni, með stoðsendingu frá leikmanni nr. 2, Ólafi Björnssyni.
Forseti.
stå op, denne for stå op.